never too late to change our love. So we are walking a new origin, huh? Nupela laip na nupela direction Morobe laik wokabaut. Mi sanap olsem proud leader long Morobe, long lukim olsem mipela i gat executive bilong mipela yet. Tude yumi makim insait long Mapus, mi laik yumi olgeta lain paitim han na makim approval bilong yumi. Wok bilong yumi, long yumi mas wok wantaim parliamentary wing. It's a rebel. It's a revolution. It's a rebel. It's a revolution. It's a rebel. It's a revolution. It's a rebel. Na yumi tok olsem, mi papa bilong pati, yu elected member, yu wanem kain man na challengim mipela? Dispela kain em bai nogat. Bikos dispela pati nau yumi kamapim, em mas kamap olsem institution. Mi political party leader, mi no ken tok olsem, em pati bilong mi, na yu no ken tok yu pati bilong yu. Yumi mas sanap wantaim na pefomim duties bilong yumi. It's never too late to change your love.